Divertissement, poème en vers astérisque Rémy de Gourmont. Divertissement, poème en vers. Portrait de l'auteur gravé sur bois par P. E. Vibert. Paris, Georges Cray et compagnie. Les maîtres du livre 3, place de la Sorbonne, 3 Mamxi. Préface. Il y a une quinzaine d'années, quand le Mercure commençait sa bibliothèque, un des poètes qui allait être édité me demandait pourquoi je ne publiais pas, moi aussi, un recueil de poèmes. J'acceptai l'insinuation pour les environs de l'année 1910, et je n'y pensais plus, car la vie nous comble de multiples soucis, et n'y aurais peut-être jamais plus pensé, quand se présenta une occasion très favorable. J'ai toujours aimé que le hasard régisse visiblement ma destinée, et dans l'ordre littéraire, comme en d'autres, j'ai si peu eu à me plaindre de lui que je lui cède volontiers. Pourtant ce n'est pas sans appréhension que je livre aux amateurs de poésie un recueil aussi hétéroclite et d'âges si divers, quoique le titre, Divertissement, soit d'une extrême modestie. Je ne plaide pas la sincérité. J'ai été sincère, quand il m'a plu de l'être, et d'ailleurs la sincérité, qui est à peine une explication, n'est jamais une excuse. Si j'en avais besoin d'une, je n'irais pas la chercher si naïve, et j'aime mieux avouer qu'en somme il faut prendre au sérieux un titre qui ne laisse guère aux yeux de la plupart des hommes. La joie cachée, le contentement intérieur, est un sentiment sans lequel je ne saurais vivre avec plénitude et avec lequel, non plus, je ne saurais longtemps me plaire. La plupart des divertissements représentent les heures où, avant de prendre congé d'un mutuel accord, ce sentiment s'exalta un instant. La vie est discontinue et ne se compose que d'instants reliés par l'inconscience. La nature essentielle de chaque poésie change selon le caractère de ces instants où le poète a pu prendre conscience de lui-même. Les poésies de joie n'ont pas fleuri dans les jardins les plus heureux, ni les plus douloureuses dans les jardins les moins ensoleillés. Il y a très peu, dans ce recueil, de poésie purement verbale, que domine le plaisir de régir le troupeau obligeant des mots, dont on sent bien que l'obéissance m'a découragé à mesure que je m'assurais de leur docilité excessive. Peut-être même trouvera Théon que j'ai fini par concevoir le poème sous une forme trop dépouillée, mais cela était peut-être permis à l'auteur du livre des litanies, d'ailleurs rejeté d'un recueil qu'il voulait représentatif d'une vie de sentiments plutôt encore que d'une vie d'art. C'est sans doute un malheur pour le poète quand il s'aperçoit enfin qu'il y a peut-être plus de poésie dans un regard ou dans un contact de main qu'il ne saurait en créer avec la plus adroite et la plus périlleuse construction verbale. C'est un malheur, parce que cela coïncide avec le dépeuplement de sa vie, au moment même où la faculté des miracles de l'écriture est sur le point de lui échapper aussi, et parce que c'est là un inéluctable sentiment de dissolution où il ne peut plus noter que d'inutiles rêves et de tristes intentions. Mais comme c'est un malheur qui met fin à toute poésie, on espère qu'on n'en trouvera pas ici de traces trop visibles. Il peut être curieux d'apprendre comment aucun genre d'études les plus opposées, selon le commun jugement, à l'exercice de la poésie, n'a pas tué, dans l'auteur des divertissements, la faculté de se livrer avec foi, avec la foi apollonienne, à ces jeux jugés incompatibles avec la raison. À vrai dire, je n'en sais rien. Seulement, je sens que, si la vie me l'avait permis, je m'y serais bien davantage attaché. Les poèmes les plus beaux, le sentiment n'est pas assez original pour être faux, sont ceux que je n'ai pas écrits ou qui n'ont laissé dans mes papiers que des traces imparfaites de leur naissance.
Je dis cela en particulier d'un poème sur les yeux que j'ai médité longtemps et pour lequel j'avais relevé la couleur et toutes les changeantes nuances des yeux d'une centaine de femmes ou de leurs portraits, et rapproché tous ces précieux regards de ceux des pierres de couleur, qui sont moins lucides que d'autres divagations. J'ai rappelé celle-ci, par piété et par pitié envers moi-même et envers les yeux oubliés. Temps perdu, c'est, à mon avis, ce qu'on pourrait dire de plus cruel et aussi de plus injuste à propos de ces divertissements rêvés ou réalisés, car je n'ai pas bien la notion de l'utile, dont se targuent les hommes raisonnables, mais j'estime que l'on n'a jamais perdu le temps où l'on vécut sa vie, et laquelle donc vivrait-on? D'ailleurs, si un seul être choisi a été ému par un seul de ces vers, je suis payé de ma peine, déjà bien compensé par mon plaisir, et les moralistes eux-mêmes doivent s'en montrer satisfaits. Rien ne serait mieux à sa place, peut-être plus que ces réflexions trop personnelles, en tête d'un volume de vers, que des remarques, en apparence désintéressées, sur la versification française. Mais à l'heure présente il semble que la technique poétique soit devenue aussi personnelle que la poésie elle-même, qui ne l'est pas peu. Les poètes l'ont enfin compris, que les autres l'admettent ou non, ils doivent se fabriquer, ou avoir l'air de se fabriquer eux-mêmes, leur instrument. C'était, paraît-il, une coquetterie des vieux artisans d'avant les machines, de façonner leurs outils de leurs propres mains, pour leurs propres mains, au lieu de les recevoir tout faits de l'industrie indifférente. C'est plus que jamais la coutume parmi les poètes de ne se servir que d'un vers dont ils aient ordonné, à leur mesure, le degré de flexibilité. Encore que je me sois plié çà et là à l'antique rigidité du vers romantique, ou plutôt parnassien, j'ai un faible pour le vers incertain né au temps de ma jeunesse, au nombre incertain, aux rimes incertaines. Certes, si la langue française était, comme la langue latine, tout en syllabes sonores, également, avec des temps forts ou faibles, soumise à la prononciation, le vers plein serait de tous les vers celui que je préférerais. J'ai essayé, en d'autres pages, de dire la beauté de sa plénitude, mais le phonétisme français contient trop de lettres muettes auxquelles une versification purement nombreuse accorde, verbalement, une vie et une sonorité factice et, pour un homme des en deçà de la Loire, déplaisante. À vouloir faire entrer dans le nombre du vers toutes les syllabes exactement comptées pour des unités, on gasconne une langue née et formée en des bouches moins décisives et qui se plaisent aux demi-teintes musicales, ou bien, si l'on néglige celles qui vraiment sont mortes, on ne parvient à l'harmonie nombreuse qu'en se fiant au hasard des injonctions de l'écriture, de la mémoire visuelle ou de je ne sais quelle tradition, venue d'un temps de certitude phonétique qui ne trouve plus créance. Près de nos oreilles. L'autre méthode exige aussi des complicités et aussi des divinations, mais elle s'appuie du moins sur l'usage présent, et si elle demande au lecteur plus de pénétration, elle lui laisse aussi, en même temps qu'au poète, plus de liberté. C'est son principal mérite. Notre versification, dite classique, est basée sur la prononciation du XIVe siècle. On pouvait en ce temps-là, et peut-être encore un peu plus tard, écrire des vers parfaitement réguliers pour le nombre. Ronsard ne le pouvait plus, ni Racine, ni les autres, ni Verlaine. Aussi les laisses d'Alexandrin ne sont-elles que des illusions, ou qu'on les prenne, jadis ou naguère, et je ne fais pas de différence, sinon dans l'esprit et l'intention, entre les vers de Racine et ceux, par exemple, de Monsieur Viellé-Griffin. Il me semble que j'ai montré cela, déjà, avec l'appui de preuves sensibles. Mais il fallait bien y faire allusion ici,
non moins qu'aux métamorphoses de la rime, qui a enfin reconquis le droit à l'assonance. Le seul défaut de l'assonance des poètes contemporains est d'accepter comme assonance la rime pour l'œil des Parnassiens, de ne pas tenir compte de la longueur des voyelles, mais peut-être sommes-nous mal préparés pour ces nuances qui, hormis en quelques cas trop frappants, sont mal fixées. Le provincialisme de quelques poètes fera naître des variétés dans l'homophonie, légitimes comme tout ce qui est un fait naturel. Je n'insiste pas. Je ne veux que faire réfléchir un peu plus sur ces formes nouvelles d'une technique qui a toujours beaucoup d'ennemis et de laquelle je suis loin de prétendre qu'on trouvera plus loin des exemples dignes de mémoire. Mais, si c'est surtout pour moi-même, c'est aussi pour quelques-uns et quelques-unes que je donne ce ballet, divertissement. Rémy de Gourmont. Divertissement hiéroglyphe au pourpied de mon frère, pourpied d'or, fleur d'anour, mon corps en joie frissonne quand tu m'as fait l'amour, puis je m'endors paisible au pied des tournesols. Je veux resplendir tel que les flèches de or, viens, le cupid embaume les secrets de mon corps, le estèbe teint mes ongles, mes yeux ont le kohol. Ô maître de mon cœur, quelle est belle, mon heure. C'est de l'éternité quand on baisait mes fleurs, mon cœur s'élève, ah, si haut qu'il s'envole. Armoise de mon frère, aux floraisons sanglantes, viens, je suis la ou croix toute plante odorante, la vue de ton amour me rend 3 fois plus belle. Je suis le champ royal où ta faveur moissonne, viens vers les acacias, vers les palmiers d'Amon, je veux t'aimer à l'ombre bleue de leurs flabelles. Je veux encore t'aimer sous les yeux roux de Phra et boire les délices du vin pur de ta voix, car ta voix rafraîchie est grise comme Hélène. Ô Marjolaine de mon frère, ô Marjolaine, quand ta main comme un oiseau sacré se promène en mon jardin paré de lys et de cesnis, quand tu manges le miel doré de mes mamelles, quand ta bouche bourdonne ainsi qu'un vol d'abeilles et se pose et se tait sur mon ventre fleuri, ah! Je meurs, je m'en vais, je m'effuse en tes bras, comme une source vive pleine de nymphéas, armoise, Marjolaine, pourpier, fleur de ma vie. Deux figures de rêve séquencent la très chère aux yeux clairs apparaît sous la lune éphémère et mère des beaux rêves. La lumière bleuie par les brumes cendrait d'une poussière aérienne son front fleuri d'étoiles, et sa légère chevelure flottait dans l'air derrière ses pas légers, la chimère dormait au fond de ses prunelles. Sur la chair nue et frêle de son cou les stellaires sourires d'un rosaire de perles étageaient les reflets de leurs pâles éclairs. Ses poignets avaient des bracelets tout pareils, et sa tête, la couronne incrustée des 7 pierres mystiques dont les flammes transpercent le cœur comme des glaives, sous la lune éphémère et mère des beaux rêves. 1888 3 Phra Issos Pesi. Les tortures sont douces aux pieds de mon ami, le plaisir appelé tout bas sommeille encore, la peine avec le doute enfin s'est endormie. La laïlier de Florence, descendue chez les morts, vit des âmes semées parmi les airs, légères comme des feuilles d'automne sous les soufflets du nord, et ces âmes flottaient de la gloire à l'enfer, pareilles en leur vol aux troupeaux des nuées qui s'envolent et sans cesse passent entre ciel et terre. Âmes qui ne sont pas élues, non plus damnées, la géhenne éternelle les refuse, pourtant les joies de l'éternel amour leur sont fermées. Ainsi je vais morose et les yeux souriants, les mains pleines de roses et pleines de soucis. Le cœur est un jardin, au soleil, sois clément, les soucis, ni les roses, n'ont pas encore fleuri. 1889 4 Ascension. Un soir, dans la bruyère délaissée, avec l'amie souriante et lassée. Au soleil, fleur cueillie, ton lourd corymbe agonise et descend tout pâle vers les limbes. Ah!
si j'étais avec l'ami lassé, un soir, dans la bruyère délaissée. Les rainettes, parmi les reines des prés et les roseaux, criaient énamourées. Les scarabées grimpent le long des prêles, les jets bleus font fléchir les branches frêles. On entendait les cris énamourés des rainettes, parmi les reines des prés. Un chien, au seuil d'une porte entr'ouverte, là-haut, pleure à la lune naissante et verte qui rend un peu de joie au ciel aveugle, la vache qu'on va traire s'agite et meugle, un chien pleure à la lune naissante et verte, là-haut, au seuil d'une porte entr'ouverte. Pendant que nous turns, l'âme inquiète et souriante, vers la courbe du faîte, le rêve, demeuré à mi-chemin, s'assit pensif, la tête dans sa main, et nous turns vers la courbe du faîte, nous turns souriant, l'âme inquiète. 1892 V. Le sourire est un être équivoque, lumière éphémère, fuyant trisé des libellules qui rasent l'eau dormante et claire des étangs verts. Frère d'Eros, il a des ailes minuscules et aux flèches d'argent qui peuplent son carquois. La pointe est un désir et la barbe un scrupule. Ses yeux sont des saphirs heureux, discrète joie d'amour, mais quand l'oubli amuse ses prunelles, ils ont l'air de lapis, souvent, ou de turquoise. La bouche est rouge, elle a la grâce d'un pastel et le pourpre très doux, le velours d'un ieu, quand elle s'ouvre, il en sort un ruban d'étincelles. Le sourire est un être équivoque, si léger qu'il ne pose pas plus qu'un oiseau sur la branche. Il vole et se renvole, il nargue les aguets. On croyait le tenir, il a fui comme un charme. Pas plus qu'une hirondelle on ne le prend au piège et s'il était captif, il mourrait dans sa cage. Il s'arrête par-ci par-là, dans un cortège d'éclairs, jase et d'un seul coup d'aile part en fusée. Il fait joujou, il raille, car il est très espiègle. Il est lumière, il est parfum, il est rosé, il se métamorphose, flambeau, phosphorescence, étoile au crépuscule, feu follet dans les prés. Il est lumière, il a autour de ses cheveux, les violets, les insolins, les améthystes, les sinoples, les roses, les mauves et les bleus, les couleurs, mais surtout les douteuses, les tristes, ces fleurs pâles d'avoir trop aimé le soleil, les blondes, ces plaisirs où l'on s'endolorise, les blancs trempés un peu de chair ou de paillet, les outre-mer, les pères et les glauques divins, dont se teignaient les yeux moqueurs des immortels. Oh! Les piquants bitumes sous des yeux libertins. Oh! Les brûlants cinabres sur des joues de déesse, Diane aux genoux blancs, et toi Vénus au sein prédestiné. Il est parfum, et les caresses des odeurs souveraines animent ses baisers, baume métaphysique, spasme par catacrèse. Il est lumière, il est parfum, il est rosé. Le sourire est un être équivoque et charmeur. Envoie. Ah! Cher. Il t'aime, il vient à toi en roi, il installe son charme et sa grâce en ton cœur, il adore tes lèvres, tes yeux, tes dents, ta voix. 1896 Le lac sacré Les vagues gémissaient comme des femmes blessées, le lac sacré râlait sous la haine du ciel et l'invisible chure des amours trépassés aboyait à la mort et broyait de ses ailes les vagues gémissant comme des femmes blessées. Au lac sacré, témoin de tant d'anniversaires et des chuchotements de tant d'âmes royales, toi qui vis, surgissant des dalles funéraires, tant de fantômes blancs étendant leurs mains pâles vers le témoin sacré de tant d'anniversaires. Au lac sacré, asile où les pieds nus des folles ont lavé leur poussière et fini leur voyage, firmament où les fleurs, au baiser des étoiles, se pâmaient et parlaient le langage des mages dans l'asile sacré, sous les pieds nus des folles. Au lac sacré, au Pacifique mer Océane, adorable refuge, port des barques mystiques,
golfe aux yeux violets, aux pensées diaphanes, gouffre rempli de perles, gouffre métaphysique, au lac sacré, au Pacifique mer Océane. Les vagues gémissaient comme des femmes blessées, le lac sacré râlait sous la haine du ciel et l'invisible chure des amours trépassés aboyait à la mort et broyait de ses ailes les vagues gémissant comme des femmes blessées. Cette maritura dans la terre torride d'une plante exotique, penchante, résignée, éclos hors de saison, deux boutons fléchissaient, l'air grave et mystique, la sève n'était plus pour elle qu'un poison. Et je sentais pourtant de la fleur accablée s'évaporer les flux acres d'un parfum lourd, mes artères battaient, ma poitrine troublée haletait, mon regard se voilait, j'étais sourd. Dans la chambre, autre fleur, une femme très pâle, les mains lasses, la tête appuyée au coussin. Elle s'abandonnait, un insensible râle soulevait tristement la langueur de ses seins. Mais ses cheveux tombant en innombrables boucles ondulaient sinueux comme un large flot noir et ses grands yeux brillaient du feu des escarboucles comme un double fanal dans la brume du soir. Les cheveux m'envoyaient des odeurs énervantes, pareilles à l'éther qu'aspire un patient, je perdais peu à peu de mes forces vivantes et les yeux transperçaient mon cœur inconscient. 1878 La forêt blonde. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse, mes herbes sont des cils trempés de larmes claires et mes liserons blancs s'ouvrent comme des paupières. Voici les bourraches bleues dont les yeux doux fleurissent pareils à des étoiles, à des désirs, à des sourires, je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse, mes lierres sont les lourds cheveux et mes viurnes contournant leurs ourlets, ainsi que des oreilles. Au muguet, blanches dents. Églantine, narines. Aux gentianes roses, plus roses que les lèvres. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse, mes saules ont le profil des tombantes épaules, mes trembles sont des bras tremblants de convoitise, mes digitales sont les doigts frêles, et les os des ongles sont moins fins que la fleur de mes mauves, je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse, mes sveltes peupliers ont des tailles flexibles, mes êtres blancs et durs sont de fermes poitrines et mes larges platanes courbent comme des ventres l'orgueilleux bouclier de leurs écorces fauves, je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse, bouton rouge, bouton sanglant des pâquerettes, vous êtes les fleurons purs et vierges des mamelles. Anémone, nombril. Pomerol, aréole. Mûre, grain de beauté. Jacinthe, azur des reines. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse. Je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse, mes ormes ont la grâce des reins creux et des hanches, mes jeunes chaînes, la forme et le charme des jambes, le pied nu de mes aunes se cambre dans les sources et j'ai des mousses blondes, des mystères, des ombres, je suis le corps tout plein d'amour d'une amoureuse. 1889 9 symboles. Les violets, les ors, les verts, les pourpres fiers ont tonné dans le bleu naissant de l'Orient, les doutes, les ardeurs, les désirs, les colères troublent l'océan blanc de l'âme qui m'est chère. Pourpre et violet s'entremêlent, aveuglant les yeux du dieu soleil qui revient des enfers, les doutes, les colères s'allument, enténébrant le cœur pur où fulgure obscur le diamant. Ça et là des ors tels que des lampes légères, plus haut planent lucides les vers évanesques, les désirs, s'envolant sur le dos des chimères, jouent avec la lumière et le crin des crinières. Soleil. Salut, sauveur. Salut, soleil vivant, maître du ventre nu et prince de la terre. Salut, âme. Et salut chair,
sauvée du néant. Âme, donne ta grâce, et chair, donne ton sang. Les saintes du paradis hommage à Filigère, là-bas, dans sa maison des grèves, à Filigère qui peint des fresques pour les cieux et qui rêve en silence aux saintes dont les yeux sont calmes comme des lunes et cruels comme des glaives. Dédicace aux pérégrines qui cheminaient songeuses, songeant peut-être à des roses lointaines, pendant que la poussière et le soleil des plaines ont brûlé vos bras nus et votre âme incertaine, ô pérégrines qui cheminaient songeuses, songeant peut-être à des roses lointaines. Voici la route qui mène à la montagne, voici la claire fontaine où fleurissent les baumes, voici le bois plein d'ombre et d'anémones, voici les pins, voici la paix, voici les dômes, voici la route qui mène à la montagne, voici la claire fontaine où fleurissent les baumes. Ô pérégrines qui cheminez songeuses, suivez la voie qui vous appelle au ciel, les arbres ont des feuillages aussi doux que le miel et les femmes au cœur pur y deviennent plus belles. Ô pérégrines qui cheminez songeuses, suivez la voie qui vous appelle au ciel. Agate, joyau trouvé parmi les pierres de la Sicile, Agate, vierge vendue aux revendeuses d'amour, Agate, victorieuse des colliers et des bagues, des 7 rubis magiques et des 3 pierres de lune, Agate, réjouie par le feu des fers rouges, comme un amandier par les douces pluies d'automne, Agate, embaumée par un jeune ange vêtu de pourpre, Agate, pierre et fer, Agate, or et argent, Agate, chevalière de Malte, sainte Agate, mettez du feu dans notre sang. Agnès, Agnelle, épouse du feu, Agnelle, amie de l'agneau, Agnès, plus forte que la magie des jeunes cheveux, Agnès, fille sacrée du signe de la croix, Agnès, Agnelle et Daniel, toi qui caresses d'une main pure la crinière cruelle des brasiers, blanche Agnès, décollée par le glaive aveugle, et trempée dans la gloire vierge des lys rouges, brebis, toisons, manteaux, trames et chaînes des palliums, Sainte Agnès, filez pour nous la laine éternelle. Angèle, qui avait vu dans le ciel une longue échelle rouge où montaient des jeunes femmes, de belles jeunes femmes vêtues de blanc, Angèle qui avait gravi l'échelle de neige et de sang, Angèle qui est montée au ciel en revenant de Jérusalem, Angèle qui avait le pouvoir d'apaiser les orages, Sainte Angèle, apaisez les orages de notre cœur. Catherine, contemplatrice héroïque du rêve, Catherine que le démon battait comme la mer bat le sable innocent des dunes et des grèves, Catherine visitée par Jésus familièrement Jésus venait chanter le psautier avec elle, Catherine au front orné du diadème sanglant, Catherine pleine de larmes, pleine de charme, pleine de songes, Sainte Catherine, protégez nos âmes pleines de songes. Colette, douloureuse beauté cachée dans la prière, Colette, dure à son cœur et plus dure à sa chair, Colette prisonnière dans les cloîtres amers où les colliers d'amour sont des chaînes de fer, Colette qui pour mourir se coucha sur la terre, Colette après sa mort restée fraîche comme une pierre, Sainte Colette, que nos cœurs deviennent durs comme des pierres. Françoise, surfavorite de l'invisible frère, miraculeuse amie des puissances de l'air, astrologue admirable de la tour des miroirs à qui Dieu écrivit des lettres en lettres d'or, Françoise dont les mains multipliaient les pains pour nourrir les mendiants qui vont par les chemins, Sainte Françoise, nourrissez nos âmes qui ont faim. Geneviève, innocente exilée vers la dent des alliés, chair déchirée par le mensonge et par les ronces, et qui n'a d'autre toit que les bons arbres hospitaliers, Geneviève à qui les cerfs venaient lécher les pieds, Geneviève à qui les loups faisaient les yeux doux, Geneviève mère d'un enfant pauvre et nu comme un faon, Sainte Geneviève, visitez nos cœurs abandonnés. Gertrude, abaisse un signe à la crosse d'ivoire, Gertrude, salut d'amour au soleil de l'hostie, fille de l'écriture, écrite par le cilice,
miel fondu dans le vin douloureux de la vie, cinnamome jeté dans la prison de l'encensoir, Gertrude, cils, larmes et poids de senteur, Gertrude, enivrée par l'odeur de la vigne, Sainte Gertrude, versez votre ivresse dans nos cœurs. Gudule, né parmi les nuées des fleuves d'autrefois, dans la prairie, à l'ombre des trembles et des saules, Gudule dont les épaules portent une cathédrale, Gudule qui fut aimée, enfant, par Saint Michel, Gudule qui fut aimée, morte, par Charlemagne, Gudule, parfum des roses et chanson des roseaux, Sainte Gudule, embaumez la chanson de nos âmes. Hélène, hôtelière du Calvaire, mère du Labarum, tête frappée en médailles et en monnaie d'amour, poitrine expiatrice des stupres de la pourpre, Hélène, pérégrine vers le sang du Sauveur, Hélène, qui baisa la terre des douleurs, Hélène, qui choisit, entre les trois, la seule, Hélène, Palestine, Hélène, basilique, Hélène, crucifiée sur la croix byzantine, Sainte Hélène, guidez nos âmes pérégrines. Jeanne, bergère née en Lorraine, Jeanne qui avait gardé les moutons en robe de futaine, et qui avait pleuré aux misères du peuple de France, et qui avait conduit le roi à Reims parmi les lances, Jeanne qui étiez un arc, une croix, un glaive, un cœur, une lance, Jeanne que les gens aimaient comme leur père et leur mère, Jeanne blessée et prise, mise au cachot par les Anglais, Jeanne brûlée à Rouen par les Anglais, Jeanne qui ressemblait à un ange en colère, Jeanne d'Arc, mettez beaucoup de colère dans nos cœurs. Julie, victime très douce des Juifs et des Vandales, vendue par un marchand de femmes et de sandales, martyr dont le seul juge fut un vieux prêteur ivre, Julie morte en souriant près de la mer, le soir, Julie qui, en mourant, murmurait « Je suis libre », Julie, pendue par ses beaux cheveux noirs, Sainte Julie, délivrez nos cœurs du désespoir. Marcel, pétale d'or pâle au front des dames romaines, pâleur solitaire parmi les fleurs des fêtes rouges, Marcel, ami des cryptes et des catacombes, Marcel riche et pauvre, Marcel, fier et humble, Marcel enjeu sanglant du vinaigre et des verges, Marcel revêtu d'une robe de morsure, Sainte Marcel, étanchez le sang de nos blessures. Marguerite, plaisir d'amour, ensuite poussière sous les sandales de saint François, guéri de la chair par l'horreur d'une chair adorée, sauvé par la bonté d'un figuier paternel, languit 3 ans dans les limbes de la tristesse, Marguerite, muette oratrice du linceul, dont l'aveu étonna l'ombre des cathédrales, Marguerite, pécheresse à entrailles, au visage écrasé par le sable des briques, Sainte Marguerite, courbez notre orgueil vers la terre. Marie, amertume des baisers sur les barques du Nil, robe de soleil et voile bleu que la nuit caresse, Marie voyageuse amoureuse et pauvre, jetée par l'ouragan dans l'île pénitente, et qui brûla tes lèvres au soufre du Jourdain, Marie des sables, Marie des palmes, Marie des lions, Marie nourrit 7 ans d'un pain miraculeux, Sainte Marie, brûlez nos cœurs au feu divin. Mathilde, princesse dont les bras blancs portaient la peine des pauvres, Mathilde dont les mains blanches huessaient les durs psautiers, Mathilde, reine de 3000 et l'une des 1000 Cervantes, Mathilde, dont le cilice de fer avait 3 pointes, Mathilde, dont les genoux furent le sceau des dalles, ô Mathilde, baisers, sandales et bracelets, rose d'automne tombée dans l'eau des pénitences, Sainte Mathilde, jetez nos cœurs sur les pavés. Nathalie, née parmi les orages des lointaines forêts et portée longtemps sur les mers aux cheveux clairs, Nathalie qui aima tes sûrs et tes pareils plus que toi-même et, plus que tout, l'amour, Nathalie élue entre toutes dès le premier jour pour parer de roses blanches les glaives de l'amour dont les 7 pointes font 7 blessures de joie, Nathalie emmêlant bure et cuir à la soie, Nathalie souriante au bord de la Géhenne,
Sainte Nathalie, soyez le parfum de nos peines. Paul, ami de saint Jérôme, pourpre réduite en cendres, épaule où le vieux moine grava le nom de Dieu, Paul, manteau de laine sur le dos nu des pauvres, Paul couché par terre, les yeux vers les étoiles, Paul, cendre, corps des pierres, fagot d'épines, crâne rasé comme un rocher de Palestine, cœur plein de la poussière de Bethléem, Sainte Paul, humiliez nos âmes tristes et vaines. Ursule, griffon du Nord, bête sacrée venue dans la lumière bleue d'un rêve boréal, Ursule, flocon de neige bu par les lèvres de Jésus, Ursule, étoile rouge vers la tulipe de pourpre, Ursule, sur de tant de cœurs innocents, et dont la tête sanglante dort comme une escarboucle dans la bague des arceaux, Ursule, nef, voile, rame et tempête, Ursule, envolée sur le dos de l'oiseau blanc, Sainte Ursule, emportez nos âmes vers les neiges. Zite, sainte aux yeux doux, sainte en bonnet, sainte en sabots, Zite dont l'oratoire était une cuisine, Zite, qui pour marmiton avait les anges du ciel, Zite, bon cœur, bon feu, bonne soupe et bon gîte, Zite aux mains rouges fleuries de menthe et d'estragon, sainte Zite, mettez la table où s'attable l'amour. Oraison mauvaise que tes mains soient bénies, car elles sont impures. Elles ont des péchés cachés à toutes les jointures, lisses d'épouvante, leurs ongles blancs font penser sous la lampe, à des hosties volées dans l'ombre blanche, sous la lampe, et l'opale prisonnière qui se meurt à ton doigt, c'est le dernier soupir de Jésus sur la croix. 2. Que tes yeux soient bénis, car ils sont homicides. Ils sont pleins de fantômes et pleins de chrysalides, comme dans l'eau fanée, bleue au fond des grottes vertes, on voit dormir des fleurs qui sont des bêtes vertes, et ce douloureux saphir d'amertume et d'effroi, c'est le dernier regard de Jésus sur la croix. 3. Que tes seins soient bénis, car ils sont sacrilèges. Ils se sont mis tout nus, comme un printanier florilège, fleuri pour la caresse et la moisson des lèvres et des mains, fleur du bord de la route, bonne à toutes les mains, et l'hyacinthe qui rêve là, avec un air triste de roi, c'est le dernier amour de Jésus sur la croix. 4. Que ton ventre soit béni, car il est infertile. Il est beau comme une terre de désolation, le style de la herse n'y hersa qu'une glèbe rouge et rebelle, la fleur mûre n'y sema qu'une graine rebelle, et la topaze ardente qui frissonne sur ce palais de joie, c'est le dernier désir de Jésus sur la croix. V. Que ta bouche soit bénie, car elle est adultère. Elle a le goût des roses nouvelles et le goût de la vieille terre, elle a sucé les sucs obscurs des fleurs et des roseaux, quand elle parle on entend comme un bruit perfide de roseaux, et ce rubis cruel tout sanglant et tout froid, c'est la dernière blessure de Jésus sur la croix. 6. Que tes pieds soient bénis, car ils sont déshonnêtes. Ils ont chaussé les mules des lupanars et des temples en fête, ils ont mis leurs talons sourds sur l'épaule des pauvres, ils ont marché sur les plus purs, sur les plus doux, sur les plus pauvres, et la boucle améthyste qui tend ta jarretière de soie, c'est le dernier frisson de Jésus sur la croix. 7. Que ton âme soit bénie, car elle est corrompue. Fière émeraude tombée sur le pavé des rues, son orgueil s'est mêlé aux odeurs de la boue, et je viens d'écraser dans la glorieuse boue, sur le pavé des rues, qui est un chemin de croix, la dernière pensée de Jésus sur la croix. Simone poème champêtre, 1898, il est cheveux Simone, il y a un grand mystère dans la forêt de tes cheveux. Tu sens le foin, tu sens la pierre où des bêtes se sont posées, tu sens le cuir, tu sens le blé, quand il vient d'être vanné, tu sens le bois, tu sens le pain qu'on apporte le matin, tu sens les fleurs qui ont poussé le long d'un mur abandonné, tu sens la ronce, tu sens le lierre qui a été lavé par la pluie,
tu sens le jonc et la fougère qu'on fauche à la tombée de la nuit, tu sens le houx, tu sens la mousse, tu sens l'herbe mourante et rousse qui s'égrène à l'ombre des haies, tu sens l'ortie et le genêt, tu sens le trèfle, tu sens le lait, tu sens le fenouil et l'anis, tu sens les noix, tu sens les fruits qui sont bien mûrs et que l'on cueille, tu sens le saule et le tilleul quand ils ont des fleurs plein les feuilles, tu sens le miel, tu sens la vie qui se promène dans les prairies, tu sens la terre et la rivière, tu sens l'amour, tu sens le feu. Simone, il y a un grand mystère dans la forêt de tes cheveux. De l'aubépine Simone, tes mains douces ont des égratignures, tu pleures, et moi je veux rire de l'aventure. L'aubépine défend son cœur et ses épaules, elle a promis sa chair à des baisers plus beaux. Elle a mis son grand voile de songe et de prière, car elle communie avec toute la terre, elle communie avec le soleil du matin, quand la ruche réveillée rêve de trèfle et de thym, avec les oiseaux bleus, les abeilles et les mouches, avec les gros bourdons qui sont tout en velours, avec les scarabées, les guêpes, les frelons blonds, avec les libellules, avec les papillons, et tout ce qui a des ailes, avec les pollens qui dansent comme des pensées dans l'air et se promènent, elle communie avec le soleil de midi, avec les nues, avec le vent, avec la pluie et tout ce qui passe, avec le soleil du soir rouge comme une rose et clair comme un miroir, avec la lune qui rit et avec la rosée, avec le cygne, avec la lyre, avec la voie lactée, elle a le front si blanc et son âme est si pure qu'elle s'adore elle-même en toute la nature. 3. Le houx Simone, le soleil rit sur les feuilles de houx, avril est revenu pour jouer avec nous. Il porte des corbeilles de fleurs sur ses épaules, il les donne aux épines, aux marronniers, aux saules, il les sème une à une parmi l'herbe des prés, sur le bord des ruisseaux, des mares et des fossés, il garde les jonquilles pour l'eau, et les pervenches pour les bois, aux endroits où s'allongent les branches, il jette les violettes à l'ombre, sous les ronces où sont pieds nus, sans peur, les cache et les enfonce, à toutes les prairies il donne des pâquerettes et des primevères qui ont un collier de clochettes, il laisse les muguets tomber dans les forêts avec les anémones, le long des sentiers frais, il plante des iris sur le toit des maisons, et dans notre jardin, Simone, où il fait bon, il répandra des encolises et des pensées, des jacinthes et la bonne odeur des giroflées. 4. Le brouillard Simone, mets ton manteau et tes gros sabots noirs, nous irons comme en barque à travers le brouillard. Nous irons vers les îles de beauté où les femmes sont belles comme des arbres et nues comme des âmes, nous irons vers les îles où les hommes sont doux comme des lions, avec des cheveux longs et roux. Viens le monde incréé attend de notre rêve ses lois, ses joies, les dieux qui font fleurir la sève et le vent qui fait luire et bruire les feuilles. Viens, le monde innocent va sortir d'un cercueil. Simone, mets ton manteau et tes gros sabots noirs, nous irons comme en barque à travers le brouillard. Nous irons vers les îles où il y a des montagnes d'où l'on voit l'étendue paisible des campagnes, avec des animaux heureux de brouter l'herbe, des bergers qui ressemblent à des saules, et des gerbes qu'on monte avec des fourches sur le dos des charrettes. Il fait encore soleil et les moutons s'arrêtent près de l'étable, devant la porte du jardin, qui sent la pimprenelle, l'estragon et le thym. Simone, mets ton manteau et tes gros sabots noirs, nous irons comme en barque à travers le brouillard. Nous irons vers les îles où les pins gris et bleus chantent quand le vent d'ouest passe entre leurs cheveux. Nous écouterons, couchés sous leur ombre odorante, la plainte des esprits que le désir tourmente et qui attendent l'heure où leur chair doit revivre. Viens, l'infini se trouble et rit, le monde est ivre, nous entendrons peut-être, en rêvant sous les pins, des mots d'amour, des mots divins, des mots lointains.
Simone, mets ton manteau et tes gros sabots noirs, nous irons comme en barque à travers le brouillard. V la neige Simone, la neige est blanche comme ton cou, Simone, la neige est blanche comme tes genoux. Simone, ta main est froide comme la neige, Simone, ton cœur est froid comme la neige. La neige ne fond qu'à un baiser de feu, ton cœur ne fond qu'à un baiser d'adieu. La neige est triste sur les branches des pins, ton front est triste sous tes cheveux châtains. Simone, ta sur la neige dort dans la cour, Simone, tu es ma neige et mon amour. 6 Les feuilles mortes Simone, allons au bois, les feuilles sont tombées, elles recouvrent la mousse, les pierres et les sentiers. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Elles ont des couleurs si douces, des tons si graves, elles sont sur la terre de si frêles épaves. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Elles ont l'air si dolents à l'heure du crépuscule, elles crient si tendrement, quand le vent les bouscule. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Quand le pied les écrase, elles pleurent comme des âmes, elles font un bruit d'ailes ou de robes de femmes. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? Viens, nous serons un jour de pauvres feuilles mortes. Viens, déjà la nuit tombe et le vent nous emporte. Simone, aimes-tu le bruit des pas sur les feuilles mortes? 7 La rivière Simone, la rivière chante un air ingénu, viens, nous irons parmi les joncs et la ciguë, il est midi, les hommes ont quitté leur charrue, et moi, je verrai dans l'eau claire ton pied nu. La rivière est la mer des poissons et des fleurs, des arbres, des oiseaux, des parfums, des couleurs, elle abreuve les oiseaux qui ont mangé leurs grains et qui vont s'envoler pour un pays lointain, elle abreuve les mouches bleues dont le ventre est vert et les araignées d'eau qui rament comme aux galères. La rivière est la mer des poissons, elle leur donne des vermisseaux, de l'herbe, de l'air et de l'ozone, elle leur donne l'amour, elle leur donne les ailes pour suivre au bout du monde l'ombre de leurs femelles. La rivière est la mer des fleurs, des arcs-en-ciel, de tout ce qui est fait d'eau et d'un peu de soleil, elle nourrit le sainfoin et le foin, et les reines des prés qui ont l'odeur du miel, et les molènes qui ont des feuilles douces comme un duvet d'oiseau, elle nourrit le blé, le trèfle et les roseaux, elle nourrit le chanvre, elle nourrit le lin, elle nourrit l'avoine, l'orge et le sarrasin, elle nourrit le seigle, l'osier et les pommiers, elle nourrit les saules et les grands peupliers. La rivière est la mer des forêts, les beaux chênes ont puisé dans son lit l'eau pure de leurs veines. La rivière féconde le ciel, quand la pluie tombe, c'est la rivière qui monte au ciel et qui retombe, la rivière est une mer très puissante et très pure, la rivière est la mer de toute la nature. Simone, la rivière chante un air ingénu, viens, nous irons parmi les joncs et la ciguë, il est midi, les hommes ont quitté leur charrue, et moi, je verrai dans l'eau claire ton pied nu. 8 Le verger Simone, allons au verger avec un panier d'osier. Nous dirons à nos pommiers, en entrant dans le verger, voici la saison des pommes. Allons au verger, Simone, allons au verger. Les pommiers sont pleins de guêpes, car les pommes sont très mûres, il se fait un grand murmure autour du vieux Doovep. Les pommiers sont pleins de pommes, allons au verger, Simone, allons au verger. Nous cueillerons la calville, le pigeonnet et la rainette, et aussi des pommes à cidre dont la chair est un peu doucette. Voici la saison des pommes, allons au verger, Simone, allons au verger. Tu auras l'odeur des pommes sur ta robe et sur tes mains, et tes cheveux seront pleins du parfum doux de l'automne. Les pommiers sont pleins de pommes, allons au verger, Simone, allons au verger. Simone,
tu seras mon verger et mon pommier de Dovep, Simone, écarte les guêpes de ton cœur et de mon verger. Voici la saison des guêpes, allons au verger, Simone, allons au verger. 9. Le jardin Simone, le jardin du mois d'août est parfumé, riche et doux, il a des radis et des raves, des aubergines et des betteraves et, parmi les pâles salades, des bourraches pour les malades, plus loin, c'est le peuple des choux, notre jardin est riche et doux. Les pois grimpent le long des rames, les rames ressemblent à des jeunes femmes en robe verte fleurie de rouge. Voici les fèves, voici les courges qui reviennent de Jérusalem. L'oignon a poussé tout d'un coup et s'est orné d'un diadème, notre jardin est riche et doux. Les asperges tout en dentelle mûrissent leurs graines de corail, les capucines, vierges fidèles, ont fait de leur treille un vitrail, et, nonchalants, les citrouilles au bon soleil gonflent leurs joues, on sent le thym et le fenouil, notre jardin est riche et doux. X. Le moulin Simone, le moulin est très ancien, ses roues, toutes vertes de mousse, tournent au fond d'un grand trou, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Les murs tremblent, on a l'air d'être sur un bateau à vapeur, au milieu de la nuit et de l'eau, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Il fait noir, on entend pleurer les lourdes meules, qui sont plus douces et plus vieilles que des aïeules, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Les meules sont des aïeules si vieilles et si douces qu'un enfant les arrête et qu'un peu d'eau les pousse, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Elles écrasent le blé des riches et des pauvres, elles écrasent le seigle aussi, l'orge et l'épeautre, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Elles sont aussi bonnes que les plus grands apôtres, elles font le pain qui nous bénit et qui nous sauve, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Elles nourrissent les hommes et les animaux doux, ceux qui aiment notre main et qui meurent pour nous, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Elles vont, elles pleurent, elles tournent, elles grondant depuis toujours, depuis le commencement du monde, on a peur, les roues passent, les roues tournent comme pour un supplice éternel. Simone, le moulin est très ancien, ses roues, toutes vertes de mousse, tournent au fond d'un grand trou. 11. L'église Simone, je veux bien. Les bruits du soir sont doux comme un cantique chanté par des enfants, l'église obscure ressemble à un vieux manoir, les roses ont une odeur grave d'amour et d'encens. Je veux bien, nous irons lentement et bien sages, salués par les gens qui reviennent des foins, j'ouvrirai la barrière d'avance à ton passage, et le chien nous suivra longtemps d'un œil chagrin. Pendant que tu prieras, je songerai aux hommes qui ont bâti ces murailles, le clocher, la tour, la lourde nef pareille à une bête de somme chargée du poids de nos péchés de tous les jours, aux hommes qui ont taillé les pierres du portail et qui ont mis sous le porche un grand bénitier, aux hommes qui ont peint des rois sur le vitrail et un petit enfant qui dort chez un fermier. Je songerai aux hommes qui ont forgé la croix, le coq, les gonds et les ferrures de la porte, à ceux qui ont sculpté la belle sainte en bois qui est représentée les mains jointes et mortes. Je songerai à ceux qui ont fondu le bronze des cloches où l'on jetait un petit agneau d'or, à ceux qui ont creusé, en l'an 1211, le caveau où repose Saint-Roch, comme un trésor, à ceux qui ont tissé la tunique de lin pendue sous un rideau à gauche de l'autel, à ceux qui ont chanté au livre du lutrin, à ceux qui ont doré les fermoirs du missel. Je songerai aux mains qui ont touché l'hostie, aux mains qui ont béni et qui ont baptisé, je songerai aux bagues, aux cierges, aux agonies, je songerai aux yeux des femmes qui ont pleuré.
Je songerai aussi aux morts du cimetière, à ceux qui ne sont plus que de l'herbe et des fleurs, à ceux dont les noms se lisent encore sur les pierres, à la croix qui les garde jusqu'à la dernière heure. Quand nous reviendrons, Simone, il sera nuit close, nous aurons l'air de fantômes sous les sapins, nous penserons à Dieu, à nous, à bien des choses, au chien qui nous attend, aux roses du jardin. Paysage spirituel. La dame de l'été sous les yeux d'or des églantines blanches, les liserons grimpent autour des fougères. La fleur des ronces met des petites croix blanches dans la haie d'où surgissent les fougères. L'herbe des prés ondule en vagues blondes, qui vont mourir sous les pas du faucheur. Il y a dans l'herbe des ailes bleues, des ailes blondes, et la grande aile noire de la faux du faucheur. Alors j'ai vu, assise près d'une source, cueillant des joncs pour lier ses cheveux, une femme aux yeux clairs comme une source, qui me permit de baiser ses cheveux. Et je fus plein d'amour pour les yeux verts de la dame de l'été qui vient sourire au bord des sentiers, au fond des bois verts, et mirer dans les sources son beau sourire. 1898. Deux chansons de l'automne. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. L'automne humide et monotone, mais les feuilles des cerisiers et les fruits mûrs des églantiers sont rouges comme des baisers. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. Viens, mon ami, le rude automne serre son manteau et frissonne, mais le soleil a des douceurs, dans l'air léger comme ton cœur, la brume berce sa langueur. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. Viens, mon ami, le vent d'automne sanglote comme une personne. Et dans les buissons entr'ouverts la ronce tord ses bras pervers, mais les chênes sont toujours verts. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. Viens, mon ami, le vent d'automne durement gronde et nous sermonne, des mots sifflent par les sentiers, mais on entend dans les halliers le doux bruit d'ailes des ramiers. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. Viens, mon ami, le triste automne au bras de l'hiver s'abandonne, mais l'herbe de l'été repousse, la dernière bruyère est douce, et l'on croit voir fleurir la mousse. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne, tout nus les peupliers frissonnants, mais leur feuillage n'est pas mort, gonflant sa robe couleur d'or, il danse, il danse, il danse encore. Viens, mon ami, viens, c'est l'automne. 1898-3. La dame de l'automne écrase les feuilles mortes dans l'allée des souvenirs, c'était ici ou là, le vent passe et emporte les feuilles de nos désirs. Au vent, emporte aussi mon cœur, il est si lourd. La dame de l'automne cueille des chrysanthèmes dans le jardin sans soleil, c'est là que fleurissaient les roses pâles que j'aime, les roses pâles au cœur vermeil. Au soleil, feras-tu fleurir encore mes roses? La dame de l'automne tremble comme un oiseau dans l'air incertain du soir, c'était ici ou là, et le ciel était beau et nos yeux remplis d'espoir. Au ciel, as-tu encore des étoiles et des songes? La dame de l'automne a laissé son jardin tout dépeuplé par l'automne, c'était là. Nos cœurs eurent des moments divins. Le vent passe et je frissonne. Au vent qui passe, emporte mon cœur, il est si lourd. 4. Les grands lys pâles, songez au sourire pâle des grands lys dans la nuit. Ils ont des faces tristes et de beaux airs penchés, leur regard s'allonge en lueur douce et poursuit ceux qui marchent dans le jardin le front penché. Songez que les grands lys écoutent les paroles qui sortent des abîmes où sommeillent les cœurs. Ils tendent comme des oreilles leurs corolles et ils n'oublient jamais le murmure des cœurs. Ils écoutent si bien qu'ils entendent le silence, ils entendent le bruit du sang dans les artères, ils entendent les épaules frissonner en silence, ils entendent ce qu'on tait et qu'on voudrait taire.
Les lys aux faces tristes entendent les dentelles que le vent et la vie gonflent sur les corsages gisent, ils entendent les cheveux doux comme des dentelles qu'un souffle agite et tourmente en signe d'orage. Les lys aux faces tristes regardent dans la nuit, ils voient lorsque les mains se rapprochent tremblants d'avoir osé s'unir un instant dans la nuit, et leur sourire a des ironies complaisantes, car ils savent ce qu'ignorent les hommes et les femmes et ils pourraient prédire aux âmes leurs destins et enseigner aux hommes à lire le cœur des femmes, songer au grand lys pâle indulgent et divin. Chanson persane celle qui tient mon cœur m'a dit languissamment, pourquoi donc es-tu triste et pâle, ô mon charmant? M'a dit languissamment celle qui tient mon cœur. Celle qui tient mon cœur m'a dit moqueusement, quel miel d'amour a donc englué mon charmant? M'a dit moqueusement celle qui tient mon cœur. Moi, j'ai pris un miroir et j'ai dit à la belle, regarde dans ce miroir, regarde, ô ma cruelle. Et j'ai dit à la belle, en brisant le miroir, comme une perle d'ambre attire un brin de paille, la langueur de ton teint m'appelle, je défaille, je suis le brin de paille et toi la perle d'ambre. Apportez-moi des fleurs fleurantes et des synapes pour ranimer le cœur de mon roi qui se pâme, des synapes pour son âme et des fleurs pour son cœur. 6. Le chêne. Il me semblait que ma pensée était un chêne solitaire qui rêve sur sa vie passée et qui regarde au loin la terre. Devant lui s'étendent des plaines dont l'homme a fauché les moissons, et des montagnes incertaines, là-bas, ferment son horizon. Il a vu la brume et la pluie, le soleil, le rire et l'amour, il a vu les jours et les nuits, et puis les nuits et puis les jours. Des amants, couchés sous son toit, ont échangé là des mensonges, et d'autres au cœur grave et droit l'ont pris à témoin de leurs songes. Les plaintes de la volupté ont fait frissonner son feuillage, et lui, dans son ample bonté, donnait aux amants son ombrage. Il chantait, de tendres oiseaux se poursuivaient parmi ses branches, leurs cris tombaient en avalanches, mêlés au rire des ruisseaux. Il pleurait, les vents d'Occident répandaient sur son front placide leurs larmes de plomb ou d'argent et leur neige ou leur gel lucide. Il vivait, son cœur plein de sève éclatait parfois en sanglots, des sirènes semblent des rêves, songeait-il, là-bas, sur les flots. Un jour la mer vint en colère envahir la plaine et les bois, mais le chêne à la tête fière se dressait toujours, sans émoi. Je suis la vie, je suis le monde, lui dit la mer aux flots nombreux. J'apporte du fond de mes ondes, un être au cœur aventureux. Sois toi-même, chêne orgueilleux, redeviens homme dans ta chair, retrouve ta bouche et tes yeux, élève au soleil ton front clair. Oublie les vieilles amertumes, que tu trouves près de la femme. C'est la nuit, le désir allume, plus d'un désir au fond des âmes. Vois, mes vagues silencieuses, s'endorment comme des enfants, elle est là, l'heure précieuse, s'éveille et sourit doucement. Le chêne aux multiples feuillages devint homme, ouvrit ses deux bras, et la sirène au blanc visage entra dans son cœur et chanta. C'est la voiture de fleurs et l'ivresse des jasmins, la tendresse des roses, ses robes, ses figures, ses yeux, toutes les nuances, les violettes pâles et les pivoines roses où l'amour se pâme avec indolence. Ainsi s'en va, traîner le long des rues, le songe de mes anciens printemps, cependant qu'une femme a rougi d'être nue dans la foule indiscrète des amants. Pourquoi ? Tu as senti l'odeur de mon désir. Tu as senti la fraîcheur amoureuse des nuées tomber sur tes épaules, et le plaisir souffler du vent dans tes cheveux dénoués. Je ne te voyais pas. Je regardais les femmes et les fleurs comme on regarde des étoffes ou des images, je me souviens alors de toutes les couleurs qui enchantaient mes premiers paysages.
Ces belles fleurs m'apportent des campagnes et des jardins, dans leurs aisselles et parmi les plis frais de leurs feuilles, je reconnais le goût des filles des chemins, du sureau, de la sauge, du tendre chèvrefeuille, je promène mon rêve autour de tes rosiers et de tes pavots, parc aux antiques sourires, puis je me glisse à travers la houle de vos halliers, bois où mon cœur avec joie se déchire. Je me souviens des bois et des jardins, des arbres et des fontaines, des champs, des prés et aussi des chemins aux figures incertaines. Ce vieux bois qui, dans sa verte douceur, aimait mon adolescence, il a toujours l'adorable fraîcheur et la chair de l'innocence. Il a toujours le chant de son ruisseau, et les plumes de ses mésanges et de ses geais et de ses poules d'eau, et le rire de ses anges car on entend souvent au fond des bois des soufflets, des voix frileuses, et l'on ne sait si ce sont des hautbois ou les mois des amoureuses. Il a toujours les feuilles de ses aulnes dont les troncs sont des serpents, il a toujours ses genêts aux yeux jaunes et ses houx aux fruits sanglants, ses coudriers aimés des écureuils, ses hêtres, qui sont des charmes, ses joncs, le cri menu de ses bouvreuils, ses cerisiers pleins de larmes, ses grands iris, dans leurs gaines de lin, qu'on appelle aussi des flambes, ses liserons, désirs roses et câlins, qui grimpent le long des jambes, liserons blancs, aussi liserons bleus, liserons qui sont des lèvres, et liserons qui nous semblent des yeux doux de filles ou de chèvres, beaux parasols semés d'insectes verts, angéliques et sigus, vous qui montrez à nu vos cœurs amers, belladone ambiguë, blonds champignons tapis sous les broussailles, oreilles couleur de chair, morilles d'or, bolets couleur de paille, mamelles couleur de lait. Il a toujours tout ce qui fait qu'un bois est un lit et un asile, un confident aimable à nos émois, une idée et une idylle. Mais un désir me ramène au jardin, je retrouve ses allées, ses bancs d'os, ses bordures de thym, ses corbeilles dépeuplées. Voici ses ifs, ses jasmins, ses lauriers, ses myrtes un peu moroses, et voici les rubis de ses mûriers et ses guirlandes de roses. Je viens m'asseoir à l'ombre du tilleul, dans la rumeur des abeilles, et je retrouve, en méditant, l'orgueil, au sourire, et tes merveilles. Sur ce vieux banc, je retrouve l'espoir et la tendresse des aubes, je veux, ayant vécu de l'aube au soir, vivre aussi du soir à l'aube. Le présent rit à l'abri du passé et lui emprunte ses songes, le renouveau d'octobre a des pensées douces comme des mensonges. Ô vieux jardin, je vous referai tel qu'en vos nobles jours de grâce, j'effacerai tous les signes de gel qui meurtrissaient votre face. Voilà toutes les fleurs, qui passaient dans les rues, en ce matin équivoque de mai. Viens, leurs demeures me sont connues, nous les retrouverons au jardin du passé. Viens respirer l'odeur jeune de la vieille terre, du bois et du grand parc abandonné aux oiseaux. Viens, nous ferons jaillir de son cœur solitaire des moissons de fruits et de rêves tendres et nouveaux. Oui, Léda l'innocente, Léda baignait ses membres nus, la grâce de son corps enchantait l'eau du fleuve, et les roseaux, saisis de troubles inconnus, chantaient une chanson aussi vieille que neuve, quand le cygne parut, Blanche-Nef sur le fleuve. Quand le cygne parut, Blanche-Nef au front d'or, Léda tressaillit d'aise et demeura songeuse, puis, lentement, sans bruit, elle revint au bord et se coucha dans l'herbe, à l'ombre d'une yeuse, la bête s'avançait, belle, ardente et songeuse. La bête s'avançait, belle, ardente, et d'un air si royal et si mâle, que Léda fut charmée et qu'elle regretta, dans l'erreur de sa chair, de n'être pas un cygne, afin d'en être aimée parmi l'ombre et parmi l'herbe molle et charmée. Parmi l'ombre et parmi l'herbe molle et les lys, Léda se ploie au poids de l'animal un cygne tout ruisselant encore des eaux de Simoï, et son corps étonné frissonne et se résigne à ne caresser que le plumage d'un cygne.
9 Le soir dans un musée les seigneurs blancs couchés dans leurs corsets de marbre, larves que le sommeil mène à l'éternité. Ces colonnes vêtues de lierre comme des arbres, ces fontaines qui virent sourire la beauté. Les évêques de cire à la mitre de cuivre, les mères qu'un enfant fait penser au calvaire, l'angoisse de l'esclave, l'ironie de la guivre, Diane, dont les seins fiers se gonflent de colère. Cette femme aux longues mains pâles et douloureuses. Ces beaux regards de bronze, ces pierres lumineuses qui semblent encore pleurer un amour méconnu. Non. Soumis au désir qui m'écrase et me charme, je ne voyais rien dans l'ombre pleine de larmes qu'une main mutilée crispée sur un pied nu. X le voyageur l'herbe fleurit toujours au creux frais de ton ventre, terre, pourquoi refuser ton ventre au voyageur? Et si le seigle est mûr, il a faim et ses mains tremblent d'amour quand il pense à toutes les gerbes. Il sait que la forêt bleue et verte est ouverte aux chiens qui vont flairer le parfum des tanières, les fleurs fanées d'hier ont des odeurs d'étoiles, mais le vieux ciel est moins cruel que l'aubépine. La spirale s'enroule au serpent de l'éther, frappe et plie, pèlerin, tes épaules pensives, le moulin tourne et la mélancolie des oies écrit ta destinée sur l'horizon sanglant. Heure, ami, crépuscule, et le plaisir des mules et les pleurs de la roue et l'ange qui s'envole, ferme tes poings, dors-toi dans l'astre de ton rêve, l'escadre des méduses tombe et crève sur les grèves. 1895 11 Rondeau lyrique. Les cœurs dorment dans des coffrets que ferment de belles serrures, sous les émaux et les dorures la poussière des vieux secrets et des lointaines impostures se mêle aux frêles moisissures des plus récentes aventures. Chers, ôtez vos doigts indiscrets, les cœurs dorment. Vos doigts ravivent des blessures et vos regards sont des injures, laissez-les reposer en paix. Comme des rois dans leurs palais ou des morts dans leur sépulture, les cœurs dorment. 12 Les roses dans l'orage. Les roses pâles sont blessées par la rudesse de l'orage, mais elles sont plus parfumées, ayant souffert davantage. Mets cette rose à ta ceinture, garde en ton cœur cette blessure, sois pareille aux roses de l'orage. Mets cette rose en un coffret et souviens-toi de l'aventure des roses blessées par l'orage. L'orage a gardé son secret, garde en ton cœur cette blessure. 13 Inscription champêtre printemps, au frêle et bleu anémone dans la langueur pâle de tes yeux clairs l'amour a mis son âme éphémère, le vent te donne un parfum d'automne. Été, quand l'orgueil des roseaux sur la rive marque le cours du fleuve vers la mer, le soir on voit dans l'eau des ombres se coucher pensives, lents et doux, les buffles s'en vont à l'abreuvoir. Automne, il pleut des feuilles, il pleut des âmes mortes d'amour, les femmes contemplent l'Occident avec mélancolie, les arbres font dans l'air de grands gestes d'oubli. Hiver, femme aux yeux verts tombés sous le linceul des neiges, tes cheveux sont poudrés de gel, d'amertume et de sel, ô momie, et ton cœur vaincu, docile au sortilège, dort, escarboucle triste, au fond de ta chair immortelle. 14 L'exil de la beauté, fragment, ANCB. Va, cherche dans la vieille forêt humaine l'abri que je destine à ta vie incertaine. Ne tremble pas trop quand le soir resserrera tes veines, songe que les chairs fanées ne peuvent refleurir et garde au coin de ta bouche pâle l'ombre d'un sourire. Prends un bâton, si tu veux, et aussi une besace, marche, en suivant, le long des champs, la trace que font les buffles qui s'en vont au labour et les enfants en quête des fleurs nouvelles de l'amour. Tu trouveras peut-être l'amour sur ton chemin ou la mort, ou des pauvres qui tendront la main vers ton cœur ou bien vers ta gorge, tu leur donneras ce que tu as, un morceau de pain d'orge, mais ils diront des injures et des larmes te viendront aux yeux d'entendre des paroles impures.
Ne pleure pas, lève la tête, les dieux, quand ils sont en exil, marchent encore dans les cieux. Dérobe aux hypocrites ta noble nudité, sois pour eux la laideur, toi qui es la beauté. 15 Le soir, heure incertaine, heure charmante et triste, les roses ont un sourire si grave et nous disent des choses si tendres que nos cœurs en sont tout embaumés. Le jour est pâle ainsi qu'une femme oubliée, la nuit a la douceur des amours qui commencent, l'air est rempli de songes et de métamorphoses. Couché dans l'herbe pure des divines prairies, lasse et ses beaux yeux bleus déjà presque endormis, la vie offre ses lèvres au baiser du silence. Heure incertaine, heure charmante et triste, des voiles se promènent à travers les naissantes étoiles et leurs ailes se gonflent, amoureuses et timides, sous le vent qui les porte aux rives d'Atlantide, une lueur d'amour s'allume comme un adieu à la croix des clochers qui semble tout en feu et à la cime hautaine et frêle des peupliers. Le jour est pâle ainsi qu'une femme oubliée qui peigne à la fenêtre lentement ses cheveux. Heure incertaine, heure charmante et triste, les heures meurent quand ton parfum, fraîche et dernière fleur, épanche sur le monde sa candeur et sa grâce, la lumière se trouble et s'enfuit dans l'espace, un frisson lent descend dans la chair de la terre, les arbres sont pareils à des anges en prière. Oh! Reste, heure dernière. Restez, fleur de la vie. Ouvrez vos beaux yeux bleus déjà presque endormis. Heure incertaine, heure charmante et triste, les femmes laissent dans leur regard voir un peu de leur âme, le soir à la douceur des amours qui commencent. Ô profondes amours, nobles filles de l'absence, aimez-leur dont l'œil est grave et dont la main est pleine des parfums qu'on sentira demain, aimez-leur incertaine où la mort se promène, où la vie, fatiguée d'une journée humaine, entend déjà chanter, tout au fond du silence, l'heure des soleils nouveaux et l'heure des Renaissancers. Le vieux coffret y songe. Je voudrais t'emporter dans un monde nouveau parmi d'autres maisons et d'autres paysages et là, baisant tes mains, contemplant ton visage, t'enseigner un amour délicieux et nouveau, un amour de silence, d'art et de paix profonde. Notre vie serait lente et pleine de pensées, puis, par hasard, nos mains un instant rapprochées inclineraient nos cœurs aux caresses profondes. Et les jours passeraient, aussi beaux que des songes, dans la demi-clarté d'une soirée d'automne, et nous dirions tout bas, car le bonheur étonne, les jours d'amour sont doux quand la vie est un songe. Deux berceuses, viens vers moi quand tu chantes, ami, j'ai des secrets que tu liras toi-même au reflet de mes yeux. Viens, entoure mon cou dans tes bras, viens tout près et ton cœur entendra des mots silencieux. Viens vers moi quand tu rêves, ami, j'ai des paroles dont le murmure seul est comme une douceur. Elles imposent l'oubli, le doute, elles désolent, et pourtant leur musique enchante la douleur. Viens vers moi quand tu ris, ami, j'ai des regards très longs qui vont porter la peur au fond de l'âme. Viens, ils transperceront ton cœur de part en part et tu sentiras naître en toi une autre femme. Viens vers moi quand tu pleures, ami, j'ai des caresses qui captent les sanglots amers au bord des lèvres. Je ferai tressaillir la chair de ta jeunesse amie, viens boire une âme nouvelle sur mes lèvres. 3 In una selva oscura, la lumière est plus pure et les fleurs sont plus douces, le vent qui passe apporte des roses lointaines, les pavés sous nos poids deviennent de la mousse, nous aspirons l'odeur des herbes et des fontaines. Un printemps nous enveloppe de son sourire, entre nous et le bruit un rideau de verdure tremble et chatoie, nous protège et soupire, cependant que notre âme s'exalte et se rassure. Ô vie, fais que ce léger rideau de verdure devienne une forêt impénétrable aux hommes où nos cœurs, enfermés dans sa fraîcheur obscure, soient oubliés du monde, sans plus penser au monde. 4 Les fougères aux forêts,
toi qui vis passer bien des amants le long de tes sentiers, sous tes profonds feuillages, confidente des jeux, des cris et des serments, témoin à qui les hommes avouaient leurs orages. Ô forêt, souviens-toi de ceux qui sont venus un jour d'été fouler tes mousses et tes herbes, car ils ont trouvé là des baisers ingénus couleur de feuilles, couleur d'écorce, couleur de rêve. Ô forêt, tu fus bonne, en laissant le désir fleurir, ardente fleur, au sein de ta verdure. L'ombre devint plus fraîche, un frisson de plaisir enchanta les deux cœurs et toute la nature. Ô forêt, souviens-toi de ceux qui sont venus un jour d'été fouler tes herbes solitaires et contempler, distraits, tes arbres ingénus et le pâle océan de tes vertes fougères. Vêlé crin le collier, voici le beau collier des tendres souvenirs pour le cou blanc aux veines de verveine. Le premier rang est fait de mes désirs et le second, des perles de mes peines, le troisième, où les grains sont plus purs et plus lourds, représente la joie de mes heures d'amour. Les bracelets, je referme mes mains autour de tes poignets, j'arrête sans pitié le cours de tes artères et je mets pour fermoir à ces deux bracelets deux rubis embrasés. Les bagues pour bagues, j'ai mordu la phalange de chacun de tes doigts menus et doux, et j'ai serti dans ces bijoux étranges des baisers jaloux, des baisers fous. La montre penche-toi sur mon cœur et incline ta joue sur le rideau de chair. C'est la montre. Ainsi sont ordonnées ces aiguilles et ces roues qu'elles marquent toujours l'heure de l'amour et du songe. Que la chaîne de tes pensées soit toujours à mon cou passée. 6. La main Anna. Est-ce main qui chantait, main qui parlait, main qui était comme une personne, main amoureuse qui savait comment on prend, comment on donne, main sur laquelle on a pleuré comme d'une fontaine fraîche, main sur laquelle on a crié d'amour, de joie ou de détresse, main qui reçut les confidences que la peur fait à la volupté, main de calme et d'impatience, main de grâce et de volupté, main que des dents ont mordu et que des ongles ont déchiré dans leur frénésie ingénue, main que des lèvres ont pensé, main des rêves, main des caresses, main des frissons, main des tendresses, main de la ruse et de l'adresse, ô main, maîtresse des maîtresses, main qui donna tant de joie à tant de chair éperdue, ô main comme de la soie sur les belles poitrines nues, ô main, toi qui avais une âme pour l'heure douce du désir, et qui avais encore une âme à l'heure âpre du plaisir, ô main, tu trembles encore au souvenir charnel. 2. Afin que tu éprouves des tendresses nouvelles, je te donne à l'ami qui régit mon destin, ses yeux sont des fleurs vives, ses cheveux sont des ailes, son esprit se promène, songeur et incertain, sois sage, aux mains trop tendres, et cache le passé sous tes ongles, au repli secret de tes jointures, comme je cache au fond de mon vieux cœur blessé le souvenir sacré des belles meurtrissures. Ô main, je te regarde avec mélancolie. Table des matières page. Préface 7 hiéroglyphes 21-2. Figure de rêve 24-3. Phraïsospésie 26-4. Ascension 28v. Le sourire 36. Le lac sacré 34-7. Maritura 37-8. La forêt blonde 39-9. Symbole 42. Les saintes du paradis. Hommage 47. Dédicace 49. Agathe 51. Agnès 52. Angèle 53. Catherine 53. Colette 54. Françoise 54. Geneviève 55. Gertrude 55. Gudule 56. Hélène 57. Jeanne 57. Julie 58. Marcel 59. Marguerite 59. Marie 60. Mathilde 60. Nathalie 61. Paul 62. Ursule 62. Zit 63. Oraison mauvaise. Que tes mains soient bénies 67. 2.
Que tes yeux soient bénis 68-3. Que tes seins soient bénis 68-4. Que ton ventre soit béni 69 et que ta bouche soit bénie 69-6. Que tes pieds soient bénis 77. Que ton âme soit bénie 70 Simonie. Les cheveux 73-2. L'aubépine 76-3. Le ou 79-4. Le brouillard 81V. La neige 84-6. Les feuilles mortes 86-7. La rivière 88-8. Le verger 92-9. Le jardin 95X. Le moulin 97-11. L'église sans paysage spirituali. La dame de l'été 107-2. Chanson de l'automne 109-3. La dame de l'automne 112-4. Les grands lys pâles 115V. Chanson persane 118-6. Le chêne 127. La voiture de fleurs 125-8. L'Eda 133-9. Le soir dans un musée 136X. Le voyageur 138-11. Rondo lyrique 140-12. Les roses dans l'orage 143-13. Inscription champêtre 145-14. L'exil de la beauté 146-15. Le soir 148. Le vieux coffret y songe 153-2. Berceuse 155-3. In una selva oscura 157-4. Les fougères 159V. Les crins, le collier 161. Les bracelets 162. Les bagues 162. La montre 162. La chaîne 163-6. Les mains 165. Ce livre, le cinquième de la collection des maîtres du livre, a été établi sous la direction de Hat. Van Beve. Tiré à 854 exemplaires, soit 3 exemplaires sur Vieux Japon impérial, numérotés de 1 à 3, 5 exemplaires sur Chine, numérotés de 4 à 8, 46 exemplaires sur Japon impérial, dont 6 hors commerce, numérotés de 9 à 48 et de 49 à 54, et 800 sur papier d'arche, dont 50 hors commerce, numérotés de 55 à 804 et de 805 à 854. Le présent ouvrage a été achevé d'imprimer par Tourbier, Los et compagnie, à Montrouge, le 14 février Mamxi. Les ornementations typographiques ont été dessinées et gravées sur bois par Jacques Beltran et P. Vibert. Note du transcripteur: en raison de pages manquantes dans l'exemplaire original, les poèmes symboles, dédicaces et agates ont été tirés de l'édition du Mercure de France, 1914. End of the Project Gutenberg e-book divertissement, poème envers updated editions will replace the previous one. The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept and trademark.
Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for any book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol mark. Commercial mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol mark commercial license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works. 1.a By reading or using any part of this Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works. See paragraph 1.e below. 1.c The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course,
We hope that you will support the project Gutenberg symbol marque commercial mission of promoting free access to electronic works by freely sharing project Gutenberg symbol marque commercial works in compliance with the terms of this agreement for keeping the project Gutenberg symbol marque commercial name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full project Gutenberg symbol marque commercial license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other project Gutenberg symbol marque commercial work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1 The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full project Gutenberg symbol marque commercial license must appear prominently whenever any copy of a project Gutenberg symbol marque commercial work, any work on which the phrase project Gutenberg appears, or with which the phrase project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2 If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark asset force in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3 If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4
Do not unlink or detach or remove the full project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg symbol marque commercial. 1.E.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E.1 with active links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.E.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.E.1. 1.E.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commercial works unless you comply with paragraph 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.8 You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commercial electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commercial works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commercial trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked association to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, Information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/et does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commercial license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of project Gutenberg symbol marque commercial works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work.
You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol marque commerciale Wux. 1.E.9 If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark. Contact the Foundation à set forth in section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol marque commerciale collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5
Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in disagreement violates the law of the state applicable to disagreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of disagreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computers including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4.
Information Abou Donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation Project Gutenberg Symbol Marque commerciale depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donation, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donation. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général Information Abou Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique Works Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg Symbol Marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg Symbol Marque commerciale e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg Symbol Marque commerciale e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg Symbol Marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks.